Уважаемый господин президент, почётный караул, в честь вашего прибытия построен. Начальник караула, старший лейтенант Пустяков.